Республика кунӗ тӗлне Шупашкарсемпе хула хӑнисене пысӑк парне пулать. Анлӑ юсав хыҫҫӑн хӗрлӗ тӳрем уҫӑлать. Халӗ унта мӗнле ӗҫсем пынипе регион ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Хӗрлӗ тӳрем тӗп хулари чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗри. Кунта Шупашкарта пурӑнакансем те, хула хӑнисем те уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак илемлӗ вырӑнта республикӑн чи пӗлтерӗшлӗ те пысӑк уявӗсем иртеҫҫӗ. Кӑҫал Хӗрлӗ тӳрем палӑрмаллах улшӑнӗ. Халӗ кунта юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫутӑллӑ кӗвӗллӗ фонтансем, илемлӗ кану вырӑнӗсем, велоҫул, ача-пӑча тата спорт лаптӑкӗсем. Проектпа килӗшӳллӗн Хӗрлӗ тӳрем тӗпрен ҫӗнелет. Кунта хӑтлӑрах та илемлӗрех пулать. Малтанхи асфальт вырӑнне гранит сарнӑ, халӗ ҫӗнӗ саксемпе тенкелсем, ҫутӑ юписем вырнаҫтараҫҫӗ. Объектра 150 ытла ҫын тӑрӑшать. Строительсем ӗҫе графикпе килӗшӳллӗн туса пыраҫҫӗ. Ҫапах та кӑлтӑксем те пулнӑ. Эрне каялла ҫакӑнта йӗркеленӗ ӗҫсене пӑхса тухнӑ чухне палӑртнӑччӗ пӑртак кӑлтӑксем пурри пирки. Ҫавӑнпа та ун чухнех ҫав кӑлтӑксене палӑртса хунӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта вырӑнта тӗл пулса мӗнле ҫак кӑлтӑксене ӗҫе кӗртсе пынине тата пирӗн тӗп тӗллеве 24-мӗш июне площаде уҫассине мӗнле йӗркелесе ӗҫленине пӑхса тухатпӑр тесе. Паянхи калаҫу хыҫҫӑн курӑнать, пӗтӗмӗшле пӗтӗм кӑлтӑксене сирнӗ, пӗтӗм ӗҫе йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та 24-мӗш июньте пирӗн Шупашкар хули те, Чӑваш Республики те питӗ илемлӗ площадь туянӗ. Аса илтеретпӗр, Хӗрлӗ тӳреме пӗлтӗр юсама пуҫланӑ. Ӗҫе Дорисс компание шанса панӑ. Реконструкци темиҫе тапхӑрпа иртет. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, лаптӑка Республика кунӗ тӗлне йӗркене кӗртсе пӗтереҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара аттракционсем вырнаҫтарма, ача-пӑча лаптӑкӗсем тата музей тума палӑртаҫҫӗ. Тӗп хулара пурӑнакансем тӳрем уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Питӗ кӗтетпӗр. Унта уҫӑлса ҫӳреме ҫемьепе питӗ аван. Ҫӗнӗ фонтансем пулаҫҫӗ, хитре илемлӗ фонтансем тесе каларӗҫ. Кайса курас килет. Уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Уҫӑлмалла лайӑх пултӑр тесе ҫынсем та килеҫ, кӗтеҫҫӗ. Хӑвӑр час-часах кайса ҫӳретӗр хӗрлӗ тӳреме? Питех мар ӗнтӗ. Ну, ҫӳреп. Пирӗн залив питӗ хитре. Тата халь реконструкци хыҫҫӑн тата хитреленессе шанатпӑр. Кунта уҫӑлса ҫӳреме питӗ эпир хаваспа ҫӳретпӗр. Час-часах килсе ҫӳретӗр Час-часах килсе ҫӳретпӗр ҫемьепе, ачасемпе. Пӗччен чухне те уҫӑлса ҫӳреме яланах хавас. Олег Николаев объектри ӗҫсемпе паллашнӑ май ҫӗнелнӗ Хӗрлӗ тӳрем республика ҫыннисемшӗн кӑна мар, унӑн тулашӗнчен, чикӗ леш енчен килекен хӑнасемшӗн те илӗртекен вырӑн пуласса шаннине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.